Gwynedd dwi, swyddog datblygu Llwyddo'n Lleol efo menter y busnes. Prif nod y cynllun ydy i rhoi y cyfle i bobl ifanc rhwng 11 a 19 yn Gogledd Cymru i datblygu sgiliau, cychwyn menter eu hunan, a hefyd dangos iddyn nhw fod bod y fentrys ddim yn rhywbeth ofnus ac anodd i wneud. Mae yna 2 agwedd i'r cynllun yma. Yr cyntaf ydy bwrsariaeth o funiad fil o bunnoedd ar gael. Yr ail ydy'r modiwla lefel 1 a lefel 2 BTEC, a hefyd y digwyddiadau sector a twf sy'n cael eu cynnal mewn ysgolion. Prif rhan o'n swydd i ydy fynd mewn i ysgolion i gyflwyno mentergarwch i ddechrau fo. Cyflwyno yr cyfle o funiad fil o bunnoedd ar gael i gychwyn busnes, i brynu eitemau sy'n angenrheidiol iddyn nhw. Dwi'n gweithio'n agos efo athrawon a pob o fewn yr ysgol i wneud yn siŵr fod y plant yn medru datblygu sgiliau a hefyd bod ni'n ffitio mewn efo bac yr ysgol hefyd. Mae Llwyddo'n dwi wedi cael grant gen Llwyddo'n Lleol i fod yn tree surgeon. I dorri coed os di pobl mewn angen a os dyn nhw wedi disgyn dros y ffyrdd efo gwynt neu fel arall. Dwi wedi gwneud y cwrs cleimio a wedi cael y ger mae gyd gen Llwyddo'n Lleol. Dwi wedi prynu llun bach newydd, hwn yn helpu fi gleimio. Dwi wedi prynu harnes, haffau a helmed. Dwi'n gobeithio wneud busnes allan o hyn. My name's John Goodwin. I'm responsible for the 14 to 19 vocational curriculum at School of Gogledd. The grants have allowed us to do the projects, basically, because without them we wouldn't be able to buy the resources to do so. So we've had lots of the soap making materials for the soaps project. We've had tools and safety equipment for the slate projects, and it enables us to link with local businesses. The students have really benefited from the projects. It motivates them, they work really hard, and their levels of achievement and learning have improved as well. Cara Prisiad Evans dwi, a dwi'n ddisgybl yn ysgol a cefais grant gan Llwyddo'n Lleol i ddechrau busnes ar ddangos bloda. Cysadlais yn y rali ffermwyr ifanc a cefais gynta, a dyna Llwyddo'n Lleol yna, a nath i gofyn os oedd fi eisiau dechrau busnes fy hun, a nes i jyst neidio ar y cyfle, really. Dwi wedi bod yn brysur iawn, oedd gen i fi 30 i wneud wsos dolig. Oedd yn gorfod cau fyneddiadau oherwydd, oedd fi'n trio cael y balans rhwng gwaith ysgol a busnes. Dwi'n gweld o'n ofnadwy o blesar bod pobl yn prynu gyn hogan 4 ar 10 oherwydd maen nhw'n gallu trystio bod fi'n gallu gwneud y blodau iddyn nhw. So, safon da. Owain Gethin Davies, cydlynydd addysg bersonol a cyswllt Ysgol y Creuddyn gyda Llwyddo'n Lleol. Mi ydyn ni wedi sefydlu busnesau yma fewn yr ysgol sydd wedi cael arian o'r gronfa bursary busnes. Mae gennym ni gwmni marchnata wedi sefydlu yma yn yr ysgol, cwmni marchnata sy'n hyrwyddo cynherdda yn yr ysgol. Yn ogystal hefyd mae gennym ni gwmni sydd wedi creu calendar ac wedi hyrwyddo a gwerthu'r calendar yn angyhoeddus wedyn yn sgil i ddatblygu fo. Dwi'n meddwl bod nhw yn agor i meddyliau nhw'n lle meddwl jyst i fynd i'r coleg, jyst i fynd i'r prifysgol, bod yr syniadau iddyn nhw am gychwyn busnes. Efallai bod y busnes hwnnw ddim mynd i fod yn 100% o'i arian nhw i'r dyfodol, ond efallai'n cyfrannu at eu hincwm nhw'n y dyfodol.